अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खुरिमसरी ngasi su mayam gi damakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Bashi khongba Lamlanba wari asibu ibirakbana Athouba Meetei hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarase nong su yam kanna churi lautang sangdu nungsina su kanna phuri nungsina yaibagi safuna malangbagi liriba khonjel su thokli marak marakta atiyagi lechil marakta nong puba lechil ani thengaina bagi nong thangna lautang sangda amuk su lamlingai lautang sangi manungda nungsiba basi gi sur ama pikna tari sur ado nungsiba isai gi sur amagini lautang sang manungdani sajibudu apikpa basi ama pairaga pikliba mazabu sumba themli nonglaktuda sajibu magi basi du khongba loiraga tamu yadine angau base basi gi sursina harauna makhut ani se noklaga hairine sajibu da magi basi du machinbalda amuk thangat baga magi lautang sangi thongdu kanna thilei thongsem ta hangbiyo mile di thongsem ta hangbiyo kanano ne kanano thongsem ta hangbiyo haibade sajibudo magi masani pado thuna konkhatlaga ai kanamata thajabiya the ai kanamata thajade napido thongdu namkhairi sajibudo machani pado kolaga maning thongdu hangdoklaga ai isa se puraga chinkhibana phane sajibudo machani pado kolaga maning thonglomda chinthokhibaga mapanda thong thillaga koramba napido su khonjel takhidre ayuk anganbani sajibudo machani padu kolaga yam kina lautang sangdugi maningdagi maning thongda makoktu tapna imungda kina yenglei ai Bashi dubu sajibudo machani pada kolaga imungda tapna kina changlakpaga imungda nupi ama wanthaduna taraga leirami nupido masak matau su yamna phajai masa noitak tawi kusu ngawrok ngawi bubup lawi mithalli adubu nupidogi masamana dudi leimaida ipa phana sandoktuna taaduna leiri sajibudo nupiduda ngakna kina yenglaga nupisibu maraibak thirabi habadu oiraba jala ibema nangbu kanano kadaidagino nupidu wakhal mangna leimaida adum taaduna leiringai tanjaduda nong amuk kana sutharei sajibuna nupidu phaijuk ama kupsinbi ingbana suloiramlani do ibema se aibu phak amada haugat pisira ai ibema sigi masada sokpa yade ai Funga sida mai haugat piraga ibema da mai sa phangan ke sajibudo magi masana pada phamungda sanahalli aduga Funga da ising asaba lumli ibema sibu masada asok apan ga yawa zala oh magi khubomda I asiba sangba asokpa amadi leiredana tusanbagi sumali asokpase oh ai ising asabasi higa yaibiraga I asibase amukta jingthokpinaba tawbike ai mabu phak ama thabiraga thangjinbirage natrabadi masasi anaba oirakpa tare chayol ama haire nupiduna sajibugi lautang sangda wakhal mangduna sajibugi phamungda hiptuna leiba sajibuna nupido masamana su ningthina punsinbire marak marakta ising asabana su makhong makhut singdo taithok chamthokpiri nupidugi mamaisu phi asotpana hehek na thokpi sajibuna kungi nong oibana nong su phana makuina chui namit tara mangani haire nong leptana churakpa ayu anganba amani sajibudu lautang sangi khong amada magi indu lokhongda tungna Bashi du tapna khongli aduga sajibugi masanipa sinthabaduna tumduna leiriba nupi adugi manakta phamung mathakta sanaduna leiri mikup kharagi matungni tumduna leiriba nupi adugi manadu tapna linglei makhong khongsa dusu tapna linglakli makhutusu machi linglakli aduga tarau ba mithuk panba mamit anida tapna pangthori nupi dugi mitna ahanba pangthorakpada pikliba mapa phawba kauba heitriba
Noi noi launa yengbada chathokningba phawba sinthabada manakta famlaga loyombida momon nokna makhutta tengkot ama pairga yenglaga leirambadu ubada loyombidu sinthabada nuksina yenglaga oh basigi makholasidi aidi nahangi lokdang sangsida adum leiram ledana ado ai ai khong oisidi soklaga leiram ledana sajibudu basidu khongba leplaga indo amuk chinglaga nong khangai ama sukhibagi insidi nga phajana sangamedana ludusu nga phajana sangamani dudi ai inse tunglamlaga ludong ta kairuke sajibu na lu kairuraga basidu khonglaga halakpada inting phamda sinthabadu loyombina pamlaga sajibu na phamlamba moraduda phamlaga leirambadu ubada sajibudu hathu khudai du magasen silai ibima nang kanano nang kadai degino loyombidu sinthabadu pamna sajibuda yenglaga ibung sajibudu loyombigi manakta lepaga ibima nangbu kadai degino amuta khumlo ibung ai kanano ai gi min kari kaubano ai loina kauri ibung yam luri ne dude nangi sa ai bu ibung gida karamna leirambano hangbadi ngamjade adabu aina mafam asida tekta kaidana imungi mi amagum leirambasina aina ibungbu ki hangoiba phawba ngamhandre aigi thamoisina ado angangse ibungi isara isane warobi bayade ko ibung angangi mamadi ai angangi mama khangde madu hanglano engonda ado haujikti nahak wakhan laklabanina nahak kanano kadai degino haibado aina nahaki sakta mama yektuna khul khuding chatuna thiba haurake ibung adamnadi tawbigano ibung ai sokliba khongsinadi ai lam hangnaba natte ai gi punsida khudong thiba ama takre heba ai isana khangjare ibung nasana wakhal laktriba phawba matam khara ibungi nakta leijage haina ibungi mateng ni jari na channa sajibudu loyombida yenglaga sor macha ama kamthoklaga phare maphamse ima amagi loktang sangni adu boine ichanda wa amadi haijake mafam sida ibani leiba haibase yamna lui karigi no ibung nahak nupine pokmina basu nate aiga ai pokmina ba isan suleite nahak lamlanbi leisabi amana ai gi da leiba haibase mi gi mityengda yamna hangoi ba haibada oigadori bane hek pokmina ba natabanina nahak boigi isanni haibiyaroi maramsina nahak aigi loinebini haiba chinkhumse ibani khumina batare masak khangdaba nahakbu aigi ichalni aigi da aina lehenbani haibase ibani ikai phiru khumgani aduna nahak aigi nupi atombini khumlo loyombido mamai mamito ipa pakhat ikai ba maithong amada ibungka ega itei ina haiba natraga ibema aina phanaba adum silagi ibema nahak karisu awaba akiba wakhan khandana nabungida nangi wakhal laktriba phawba leiro nong se lepa leitana adum chei lawtang sangi yum phama dudi wangbanina ising thumloi adubu labu oi pat oi tawba mapham dudi ising na pumlang langi napi maka ama phaw ising mathakta thingatpa udri nong manini haukre ayu anganbani khara ahal oiba nupi ama makokta bora mayom ama puraga isingna thajaliongna sajibugi lawtang sangtamna lakli is laire naga amu yelaktana to orani isingda kadi aina karisu tawba ngamdawba nate mana dum tawkhradabani kangphalda tabu aina khara ngambai wani as chin khaktani aina ngamli base is khuing sidi tathotbidu ising maya yoksilakbaga tathotbigi mamangda sangdrong sangna karigumba amana naikibagum thek koina kongol sangna pirik launa kari tathotbido masamana tu kyaw launa chungi
Ibungo, nangbo ibu laire na yot ki haibadu madi kita su khanghau na ba. Ibungo nangbo amok ta thoklau kai dau bage. Khong da khelaga sakhi ba se kari no ha. Ho ibungo, ai bu laire na yele. Ai laire na umki daure. Kongol kari badu mina lang thaklamba maphamni nga thubagi kongol kabani aduga tathotpigi makhong na thengli badusu langni tathotpidu phunga manakta mai tekna phamlaga kapna ibe masina kana ane ba ha loyong bidi tathotpida mamon nokna sintha badu pamlaga phunga manakta phamli masu sajibudu yam hainada na tapna isal no pinima hai taw haidine noibo Masin manaw hayra na ta. Kaday, isudo ay hakta pangge. Is, lairian do, kutsaw amani. Ay gi kamlakta, iyat na chatkiba do. Ay na hayman singman bay, ising batakta niyat lagat silak pa ni. Sajibu do, jeng kalambadagi tathotpida salaw na iyang kalaglaga. Imagi kubom do, lairian malamani. Adugi lairian masin yet na ba oirabay kandana, lairian do. Imagi lin maku sindaba man ba khongdo thadok laga sakhi boiramni khubom ni na lin maku he maladana hai sidi mai yai bagi ne loyom bi dum mai de yeng laga angang du ko laga nokli tathotpina hai wari hongsi ai ne ising mathakta ne tan lak bagi wari libi rakke ima adudi malaroi lairen mathakta tonga lakpani ko hairo ngakta tumina leyo ai sak thongna basiam ta khongki Sajibuna basi khongni hairakpaduda loyumbidu phampham semi dal thagadabagi mamon nokna sajibuda leisili masado sajibu magi basi gi surdu chinbal mayada thamlaga tapna kamba haurakpaga tathotpina ibema ai khong amukta hamuge ko sajibudu tapna imanang chatke chakhroke dobage hai chatloi ising kumbaki nakong melaga amang sangda phamudawrini tathotpidu Mabuk kapai sinaraga thokre pukse nungsit kabana loire Ibung basido khongba hobiro ai tal thana bangairi Sajibudu magi basido tapna surchingba haurakpaga sinthabado loyumbida nokna yengba hauri tha taruk suraba sinthabagi ango khonjel thokpa haurakle loyumbidi sinthabado nuksibana ngaure ango khonjel matauda Basigi surda hai humna sanariba sinthabagi makut macha anina loyumbigi mamaida lamna sanariba mataududa sajibugi basigi onthokna thamoi sumba surgi khonjelda loyumbigi kanau thawai palakle sinthababu nausum isai sakna nausum ninglakle loyumbi magi makut oidu sinthabagi ningjolda tapna tan thana basigi surgi matung inba haurakle Sajibu sumagi basidu Phajaba amagi surda mit uishina khongli mangaktu laina Loyom bisu ika iki mangna sinthabagi nausum isai ngangba haurakle Imagi ibungo sinthaba mabuk phaba ingtapa nong matasu kaptaba Mabuk phaba ingtapa napagi basigi surse ichagi nausum oihalle imagi sinthaba pukphaba imagi sinthaba pukphaba Song na tathotpidu matomta napi masasi kanano ibungo na di machani hai aduga mana imagi sinthaba kakaidana isai ga saktana tawkhalakli basibo Sajibudi basi khongba lepaga akibu wakhal ama khallaga loyumbida yenglaga leiramle sajibudu matomta kanano karino haibasu khangmana tha mana gi isabu imagi sintha haiduna saithaba saribasibu
Loyombidu Sinthababu Chetna Yam Nungsina Kolaga Funga Manakta Pamli Momo Nokna Sinthababu Sumduna Isaidu Mayek Yauda Surkak Ngangduna Ayukta Thotpidu Zatkri Loyombidu Sajibubu Kauraga Maning Thongda Lipli Ibung Angangdi Sajibudu Angangdu Chetna Kolaga Intung Pamda Pamli Aina Pamiye Ibung Angangdu Ipamge Narani Ingadi Kai Ai Pamge Isal Nang Chak Adum Thongdo Ai Adum Pamage Imana San Sangong Puruklambado Aigi Isagi Karlonbiu Is Aigi Isagi Ibungi Isadi Aigi Isana Tabra Haisa Sajibudu Masani Pada Yenglaga Ngasidai Nupisin Hek Pambaga Nang Wawa Kodavnigo Nupisi Kanano Kangbanate Ibanina Ngaihaki Matungni Loyombidu Sangong Kauta Macha Amapairaga Angangi Manakta Lai Kai no Ibung Isado Aingonda Piro Ai Sangom Sipitake Sajibudu Morada Pamna Ai Sumpitake Yani Haima Kai no Ibung Ai Pitake Haibane Isagi Sangom Se Kai no Nabuk Patabatang no Ibung Loyombina Angangda Sajibudagi Munboy Kariway Lauraga As Angang se Mayang Kangsin Bamali Ngasi Ayuksi Kamaino no Haise Yam Kangwe Maunda Masidi Kuzina Chikla Kapange Loyombina Sinthababu Sangom Pitak Lingaida Sajibuna Masani Pagi Makongdu Tumina Lamaga Kuzina Si Sinthabadu Yam Nungsina Kapai Loyombina Haima Kedari Magi Bungo As Noomada Kaptabi Isase Mapita Ki Kape Haiwani Imagi Sana Nang Bukaidorage Oh to Se Ima Sangom Sin Bigise As Ichana Kapasa Itabangam Kaino Bima Ima Abu My Mamadi Ngaw Zakri Aduga Nana Ima Kai Ayadum Pamzargi Sato Nang Tilni Loyombidu Sajibugi Ngahan Makai Taudaba Maongda Ingangakna Ibung Aina Kari Asabawa Haikre Game Swede Ado My Mamadi Sikiba Kuire Magi Mama later Mapa Kakni lazy Mamadi later Suyare Loyombidu Sajibugi Angao Payman Bawangang Duda Mapungning Siraba Mali Sebung Ai Koizataba Wahi Kondada Ibung Nanungai Taba Yaurabasu Nasal Mugapiyo Loyombidu Angangdu Sajibuda Tapna Piramlaga Lautang Lokonglom the Kumki Sajibudu Sinthabudu Pamlaga Isase Aina Kuzina Sikbagi Nabana Loramani Ngasiday Haujikday Masakang the Bishina Hek Pambaga Nang Wawalona Kayani Mina Hingsabi Ubada Kidana Kapado Adumina Piba Munda Laura Kakadabanikona Namit Mari Mangani Hairi Aduba Loyombina Sajibuda Sinthababu Amukta Paupangi Haiba Sumya Yakidre Sajibuna No Manamidang Amani Loyombidu Sak Tina Ibung Aisak Sitiba Loiraga Angang to Pamdoiniko Sajibudu Tasinadabi Angang do Kolaga Mamana Purak Lamba Umangradu Fungadagi Kanakot Lichay Amana Loyombido Sajibugi Maongduda Mapitari Ibung Aina Kay Swaikrage Adum Hairo Kuma o Ibung Aina Angang the Kari Swaikrage Ahidi Saksi Hek Tiba Loibaga Angang do Pamdoine Sajibudu Angang do Pamna Umangradu Makukolaga Saina Ahidi Saksarga Angang Sikolaga Tumkrani Kay Hitomdoino Natomte Angang Lot do Itomte Angang Natradi Nang napokpani hagi hairo Ibung nang Ay napokpan natradi Ay gisa oy bayada bro Ay nawakal tarakbaga Adum po kami nang ginasado Nang nawakal tarakbado ni Ay nakirisi Kainonggi ay na nang kanbiran ba no Kang dida Kariya ba ibung Hausiki do Ay bu karigi kalamin o haiba Oh Ay si hausik di Kari matami oy nakalaktra ba Lem na tsaka samcha ba sida Ho cha pudi cha jawo Ado angang sigi mamadi sabiragano Sida waloire Loyombidu sak thibado khanglep lepaga
Aina nagi na chadu lawrage hairabo. Aina nagi na chadu mullage haikrabo ha. Ai sakharo adudi. Sajibudu mangradu maku khongna. Angangi mama saraktu iradi chakrasu kem kaide. Mama saru hairagadi adum leiso. Hoi. Adudi ai chatkrage. Aduga ina ising patyaida ayuk siraga tawraga leirambado. Nang thengnaba oyo. Aidi siodi haikide. Chatkrosu haikide. Angangi mama da sabirakano haijabane. Nang nausida chakro haidudi. Loyambido sajibugi maongduda tainafam khangdana makhongdu tingthoklaga wa launa pena o khongna kablami ahing nong yaini loyambido sajibugi phamung manakta tamna changlei sajibudo sinthabaga punna masado khudaina chena kiraga tumli loyambido sinthabada yenglaga imagi bungo lao ima nangbu amukta pamge lao imagi bungo ibung tabro ibung ai angang to amukta pamge ai tom lebasi am wa ibung ai sa tom ta pamge ibung loyambido ahingdu sajibugi khuya da phamlaga sinthababu yengduna kapcharami ayuk angan bani sajibuna mikap tholakpada loyambido sajibugi khuya da phamlaga sinthabada yenglaga leirambadada sajibudu but hingsabi ubada khangbagum oima loyambisu khangpre khangi oima sinthabado sajibuna laubadada mikap khangthok thoklaga mapada mamitu iraw lawna yenglaga leiri hai angobi nang sida kaidoriba ha ibong isa yenglambani kari noibema isa abo angang sibu nang nopopro angang sigi mamadi sikhiba tha taru haire nang suna za pamadi nayum paluro aduga angang do ama pokthoro loyambido mapukning nungsina hihi kapai ayum supan paloi ai isa popu supamde ai isa di hana leiramle adusu tu nang na koli angang dune ai ki sithaba dune ai ki isa di sajibudu masadu kanna kolaga hai angang sabi angang munbi nang bo angang khawyaudro nasa pokna ba ha nate nang si labaraba angang puputalido ha labo oigera amo moigera ai di yum supan baloi icha su sung popoi e nayum pandana angang poke hairo haise nangido hai angang poke hairdi nayum palaga po haujikan se phong leisabi oiba lona ma oiba yam leirabane lai haraubada leisabi kauthopada leisabi amatta haugalakta leisabi ngakta ngairabane haujik loyambidu sajibugi wadu tabada karimnabagi wahai khonda amadi nupibu hanthana karimnaba manba wangang yaurakpaduda nupida hanthana yengpiriba haibadu roibungi se nupa noyane aikhoi nupibu adugumba tabada hangoiba wahai singdu thoktanaba nupi singi ikai khumnaba ngak senabirabro noina ngasi leisa na lona ngang poklaga mama halitaba macha kaya oheli base noina nupi ai khoi bai kai khumna bi bagiro ha noina ai khoi bai kai khumna bi ram labadi ai khoi na leisa na mama hoiri base oiram gadro ha noi ki nupi oining labadi ai khoi basu dai hum da pusin biyo na sa busu loksen biyo noi ki nupi su oining daba aduga leisa na mau so hen bai khoi bu mama masak khangdaba asiba angang kaya ngasidi khongba lukpanda kaksiang hanki machinjak oiduna hui haudong macha asiba amagum hundong tuna tahaduna lahibase loksen biyo loina moibu hinghingaida nupa ai khoi daga loina daisin binine yare nupi na loi chumduin haujikan matamdi nupi chelasu nupi ni yade harakpada nupa na dum lale nupi na sel na lakani nupa na pini to si si warisi phagi dagi waka yauna rakani noi nupi khangnasu loi chumi khangano
Nupina soiraga nupa aikoina lale haijaba thokdo kayani atawa mina saunaragani aikoi ani khak ngangnaba bu kanada tadoiba ihe mi mayam ama aikoi gi wari tarisidi phagi dawani isana loina takre ibani gi wari se nangi na chakha khaiga no haibane nangi na chakha khaiga no haibane nang Sajibudu angang du kolaga loyumbida maya du karaga mamit anidu makumuk launa yenglaga leiringai loyumbido konjel thokna kapna wanthaki Sajibudu loyumbidu nomlaga ibema wanthagi su jinyaga singlaga phajana wanthawo ahing nong yaini Sajibudu sinthabadu phina kanna kiraga tumli sinthaba sumamaidu tabang Masinda matinga su khara sinthana tumli mayadu kitang karaga sinthabadu mamisu oron pangli tauri aduga amuk su machin baldu mabuk lambagum piktu pikpa machin baldu mamagi mabuk thagligum lengli loyumbido Sajibugi phamangda lepaga isase mabuk lambana loiramlani sangi sangom na kaisu masakan daw banate ibung tabro ibung angangdo Ay mabuk amuk tapi thake Sidi magi lukumda phamaga angak si singkhalaga aingondagi mabuk pithake Loyombidu Sajibudu kolaga lukumda kakhalaga angangdugi manakta hiblaga sinthabadu loyombina mabuk pithakli sinthabadu mamangoi karioi loyombigi senglaba khomlangdu ningaidana tumna thakli makhut maza anidu loyombida kolaga Sinthabana loyombigi mabuk jingba loirakpa matamni Sajibuna loyombida khangpre khangkhibado Sajibugi nakanda loyombina mamit mapada chemna hiplaga leirambaduda ayukni Sajibudu angangdu chena pamlaga loyombiduda kina ibema nangbu lesana lona mamaga oirbo ha nangna isanupada mabuk pithamija loyombidu Sajibuda mapi ira chena ikaina yenglaga chemna tumli Sajibudu matomta masibu oktabiga oirzala lesana machaga lona puubagi mama mapana hatawgi tanarapada aigi loktang sangsida chinsilakpa oiribazala Sajibuna murum solibada loyombi su taribani loyombida yamna kapningna Sajibuna amuk ibema nang nachaga lona pokthoklu nama napana hatkena tanarpa maledi Noi nama napana nakokta utup naga thomlakpaduda nangi nakokto thopto pumchai khrzalo sine ina khalibase koki oiromda ningsingnaba singli asangba ma yawdo aduga tat khrzala sini aina khalisi loyombidu matomta mamitu yomgi saijinda yengkhalaga ibung kokta thomadi I thoidro adudi Thop tabu kanan iyawnage thop haisidi thok ngaktani nade nangbu lesana anganga puurababa ha isada mabuka pithamido ha khangde aisu adudi khangde ibung ai ningsingbam tangamde ai kaideno kanana ibu tanaraktana mafamsida chelakhibano ai amata ningsingba thokte ado ai isase amukta pamge ibung Sajibudu manatundu utumuk zauna angangdu kana kolaga Hai oktabi phongna leisabi lona ma oibi aigi isase nangna nabuk pithaklamdai khaktada sobu pamba yagani sidai henjiladi madugi khudong chaba su pireina oktabi se phongna leisabi lona ma oibi se Sajibugi onthokna phajadaba wahi khondadu loyombidu thoina ta siludre sinthabu bu lawba phangni khalubada adubu loyombidu masama tomta wahang amadi hangba hori mahak kanana hanaba tanarakibano haiba mahak leisabiram maura mahakna leisana arunba masa leirubagi mama mapana mabu hatkadabagi tanaraklibra haibagi wahang hangba haurakle matomta nong manini haukre loyombidu sinthabadu mabuk pithakna matomta lautang sangi mapanda phamlaga aina maphamsida leiramlibase aiga khangnaba nupaduna aibu namjanam thekpiraba matung aise leisana mirolakpadagi angang poklaba matung
ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ 이베마 하이 강이네 이봉아이 후랄로 칸 칼링에 강이 어렵니 야래 앙앙도 비로 레샤비 마우 이봉기 와하이도 아이 따하바다 기당 파자데 이사이즈는 나 까마이 파자도이노 앙앙도 비로 비로 아이나 좀 뻔니 헤이 람헤는 누비 앙앙도 비로 가리에바 아이보 누비에바 아이스 남기 누비라 하이마 낭시 누비 너저디 누바로 하 아두디 낭수 누바 호이네 아이시 누바네 아두 앙앙도 비로 야래 마담 헬레 앙앙도 비로예 마북세 아이는 니 비탁리세 낭은 나띠예 헤이 마북 하이바시디 아무음나 비탁거다버니니 헤이 낭보 라와는 마북 비탁보 우러봐 하 앙앙도 비롱니 아무음 낭보 이봉 나 앙앙시만 가노 앙앙시만 가노 이보 아이원다기 앙앙문 가노 하이바네 앙앙보기노 누미당 아힝니 사지부도 앙앙도 타우리 아마나 찌에나 기실라가 tumli aduga loyombiduna 사지부기 파망다 탕마사 아마 빠이르가 렙리 ngasi디 당신은 낭 로용비도 하우직 사지부기 타우리도 깐나 릴리 탕마사도나 하우직 로용비도 러부 오이 빠오이 떠바 농 수키바기 이싱 카라카라 한타락바 이싱 이야이도다 신타바도 찌에나 꼬라가 이싱 이야이도다 쩔리 하우직디 아이나 라우레다나 이자세 이마기 붕어 신타바 낭기나마 깐하나 레이티 하이노 낭기나마 아이레이시디 하 로용비나 사지부기 마사누파 신타바도 후라라가 ख्वांग योबो इसिंगदुदा अमंबदुदा चली अकीबा लेतना लोयोंबिना इसिंगदा चटपगी इसिंगी स्रोक स्रोक लावबा खोंजेंदु तारी लोयोंबिदो याम हरावना इसिंगदा चटना चटना आइगी इसा नुंगसिबसे ngasidi aigo iba phangle masidaidi kadaida no mapuraga lot khirgadabani imagi bungo sana sinthaba nungsibana loire isa sana se लोयोंबिना सिंथाबदु हुरालगा इसिंग इपाकदु लालगा पुख्रे नोंगा लकपदा सजीबुगी मनाक्ता सिंथाबा लेरमद्रे सजीबुदु लोयोंबिदु कौदुनो कपलमलगा सिदी अंगाउबिनिदना मसाना मसाफाव खंगजदबा माना अंगांगा हुरांबगा सारे सजीबुदु मागी फमुंगी मोनगी नाकंदा थमलिबा बासीदु लौखटलगा अहिबु मीना तौनै काइना बासीगा खोंगगा अंगांगा थीदौरिब्रा अंगांगदु बासी मखोनगा तारगा अंगांगदु नापी मोंसोंग मरक्तगी कपलक्तौरिबा जाला हंगा काइना ओंथोकपा हाइबदने वारीदगा यावबा थौदोका सुम मानसिलक्तौरि मसिदि सजीबुदि इसै सुरदा ngaujaba नुपानी इसै सकपा हैजद्रबसु मागी वारबा मतम अयामबदा बासी खोंगदुना था कया पोथाजरखिबनी सजीबुदो मचाबु थेमदुना नोंग महौख्रे लोयुंबिदो सिंथाबदो याम सेक्सिन्ना मचादा मचागुम कोंदुना लोटपा चेनबा याबा जगा इनक नकना चेलबनी अदुबो लोयुंबिदो वखल मांगबा निंगसिंगबा थोक्तबा नुपी अमा ओइबना माना लाक्लिबसे कदाइदनो हाइबा फाव मसाना खंगजद्रे हौजिक नोंगसु हाइफेट मंगली लोयुंबिदो सिंथाबदो कोलगा मी अमत्ता लेतबा चेकी अकाइबा उरी वारी काबा युमथक मचित अमखक कुप्पा युम अमागी मनोंगदा चरु खरा थारगा फमली फी मचा अमा इलगा आई मेनमान तादना पंगसता चटपा याद्री आई हौजिक मीगी मथौ तादे आईगी इसा योक्पा ngamlaga loire इचागा हिंगलागा लोइरे होइमा लोयुंबिना खंगलिबदो नोंग खाग्रकपगिनी लोयुंबिदो अंगांगदु कोलगा ममिदो खितंग फाव इसिंदना अहिंगसिमा याम सेक्सिना मनाक्ता जैतुप अमा थमलगा चरुदुदा फमली
Aduga nong amuk khaglakpada loyumbi magi makoktu yamna naba chaina ama phangbagum makokta amuk supairaga awaba chaina ama su khangli aduga somda sajibudi loyumbi thibada awaba haibadu oire anghobidubu kadai de kharbajano loyumbi nangbu lot kanu kaithobage namana sabu kadai de lebage loyumbi sajibudu kapna basidu amuk su tapna khongge tawri aduga khongba ngamdana basido machinbaldagi amuksu thadari nongalamdaini loyombidu mamit pangna sinthabudu konduna tumli jeki phaklangduda ngaraduna aduga loyombidu nong khakpagi makholda amuksu khangli loyombigi nongalamdagi manglanda karigumba kharasu uri loyombina angang unabagi mikup ama amaibi amasu loyombibu angang unaba ngamnaba thongna hapiri aduga yungi mapandana sajibudo khoirangna pakhana lepli ngaihaki matung loyombido angang nipa ama unazare loyombigi manglanduda ngaihaki matung da amu amaibi aduna angang adu pamlaga puthorakli amaibi tathotpina sajibuda angang adu piraga nipa ni ibungo hoi ma maibi ado namaudi ma amaibi tathotpido mapi ira chena mamado wakhal ta khidre mama ke doroba ha ima kai ai loyombi gi manakta jangke sajibudu ka manung da jangki baga thamoi sokna kapai loyombi kai se nas ani pa ma phangi loyombi nang mama oi loyombi hogolo sor holo se mit phang oi bema se sajibudu mapanda sinthabu konduna amukabli tathotpidu imung da jangki aduga tathotpidu lauraga chinthori hai sajibu loyombidu layamdren henangbo sajibudu wa ngangdi angangdu kolaga yonggi maning mayada loyombidu kauduna thiri loyombidu angang unaba ngamnaba hotnabada makokti I haigat khrabani loyombina angang unaraba matung tha ani haire tathotpina loyombibu layenglibase haujik loyombina khanglibase mana popomasa sinthabudu khaktani atai karino kanano kari amata khangdre nongma ima tathotpina sajibuda ibungo mana masak khanglibase angangsi khakta ngaire haujik hidang layengba oiraroi aduna mabu layengbase nakhoi anigi angangsina layengba ngambra laibak yenglasi sinatana atopa pambai amata leido mandre kuishilabadi ngauduna sakhini imausi nang aigi lautang sangda angangse puraga chalo aduga aina loyombise lautang sanglomda tharaklaki mi khara thadoklaga lautang sanglomda hoiraklaki khara ki han khangalaga adudi anaba henjiloidro imamaibe laibak yeng tabani anaba henjinringai changyeng khara tawba mathau tai nang angangse puraga lautang sangda chatkro hoi ima ai loyombibu yamna nungsi isagi mama se imana amta layengbiyo loyombibu amukta layengbiyo imana sajibudu lautang sangda chatkri somda tathotpidu loyombidu sena hauri wari asi loyombigi manglanda urakpa thodokni tathotpiga sajibugana ngangna hoba khara loyombina ngauri phairi ta hobasing magi manglanda urakpani loyombido mamit panglaga tumlingai sajibudu loyombigi manakta peri lepaga leiri basidu makhwangda yepaga sajibuna machani padu loyombigi matambaktagi lokhali tha ama hairi loyombina sajibugi manakta wakhal taraktuna ningthina leiraklibase ima tathotpina sinthababu pamlaga isu sidi namase ngawo pharabani angakpa layengni nabong namada sathariba layengse ibema angangse mabuk amuta pithakpiyu mabuk lamba mali loyombidu kol amada ising kana ima ngihakta lobiyo ai thakpa yaba ising sumliye sajibuna ngawo phakibadagi angang gase inthokpa hore he mi singse angang ama pokpada amu ngawra loire kaina moida tathotpina hai taw haidaba wangang na ganu noi ai yam wai mama mapana leisa pakhang oina lona poklaga hundok piramba napureba sajibuse yokpadana wakhriba aina kai ngasi nga sasi ai kaithel karuge nungaire lambi su ising kanglabanina kaithel kaba nungaire
Ima, aisu yauge kaithel kabado. Angang saumbagi wasu khanase moi mapaga. Ima, aisu yauge kaithel kabado. Ekhoi puna karose ngasidi. Hoi hoi. Noine aibu. Nama amagum nungsibibase ai sirasu yare. Ho saumba yauraga siyo. Aduga ibu khongbanda poklambani na inthokpasu tawbigano imana. Siba yare ko ima. Ekhoi di inarakani ima gi tung. Hoi hoi. Noine siba yaroi hairamina. Sibida ba haibaduni. Lau lau. Kaithel karusi. Ta thotpina sinthabadu pori aduga sajibuga loyumbigadu makut samnaraga ta thotpigi tungda makhoi mari kaithel kaba chali labuk lamyai gi lambi masaduda